Mus, peb mloog yawg Thaub no hais ob peb lo lus rau tus poj niam los yog tus ntxhais uas raug tus txiv muab ntaus ntawd. Kuv yuav los teb nws ob peb nqe rau peb sawv daws tau mloog. Hais tsob coom kiag tus ntxhais na, nej niam txiv neej tsa neej nus nej yuav xav li cas rau kuv los kav liam ntawm nej os. Nej tus ntxhais yog tsis tau nrauj txiv, thaum nej ua tshoob ua kos nej quas li cas na? Xav noog nej ib los. Qhov ob tuaj yog nrauj txiv lawm los tsis tau nrauj, kuv xav paub qhov no. Yog tias tsis tau nrauj no ces poob nqe kuv hais no na. Yog tias tsis tau nrauj ib tug ntxhais muaj txiv na, yog cov txiv ua laj ua kam, los sis yog cov txiv muaj hauj laj lim tswv yim zoo ces hnav xaus xaus ko lawv kuj a phais thiab mas. Tab sis yog cov txiv ua liaj ua teb, tub liaj tub teb, siab luv tsawv na, mus hnav xaus xaus mis tshuav tawm ib yam li tus ntxhais ko xwb ces mag ncaws taw ko ces tsawg zog lawm na, tej zaum mag tau tsawg zog. Nyuam qhuav phim lub maib os, ko taw npuaj pob ntseg thiab tsheej niag ntiag plaub hau es ya yim cuaj nrig nphau, ris xab li khwb tau tag na, paj tiab khwb tau tag na. Los koj hais tias hnav khaub ncaws xaus xaus, kuv hais rau koj hais tias kev hnav khaub ncaws xwb koj yuav hnav li cas, koj yuav liab qab hnav ris xab li xwb los yeej tsis muaj leej twg hais koj li. Kev hnav khaub ncaws nws tsis yog ib qho txhaum, nws txhaum yog txhaum los ntawm tus tib neeg, yog tus txiv ntawd na. Ib qho ob qho los ntaus, ib qho ob qho los ntaus, qhov ntawd yog qhov txhaum. Vim li cas ho hais tias txhaum? Txhaum rau kuab mais a nyas maj tas 194, kas tham haib haj kais lwm leej lwm tus. Txawm tab yog hais tias yog koj tus poj niam kiag los koj yeej tsis muaj xiv cov muab ntaus, yog koj ntaus ces koj txhaum raws kuab mais maj tas 194, kas tham haib haj kais, yuav raug mus nyob nkuaj, yuav raug nplua nyiaj. Yog tseem tsis tau paub ces mus saib, koj thiaj paub. Ob, koj hais tias hnav khaub ncaws xaus xaus ces yog tso hnav mus khwv nyiaj. Yawg Thaub, yawg Thaub, cas koj yuav xav taj tau npaum li ntawd? Xab maim no yog xab maim twg lawm na es hnav khaub ncaws xaus xwb yog hnav mus khwv nyiaj? Koj twb tsis pom hais tias luag hnav khaub ncaws xaus es luag mus khwv nyiaj na. Mus nyob tom hotel los yog mus nyob qhov twg na, mus khawm rau ib tug hluas nraug qhov twg na. Es peb saib li uas cov nab thib thaj leem cia li hais tias tus txiv ntawd tus phooj ywg hu xov tooj rau nws hais tias pom nws tus poj niam mus tham hluas nraug no xwb na. Peb hnov li ntawd xwb, peb cia li mus ntseeg hais tias nws tus poj niam mus tham hluas nraug tiag tiag li ntag. Yog tus twg xav li ntawd ces yog ib tug neeg uas txawm ntse los yeej ntse tsis tag, ho ruam los yeej muab ruam dhau lawm thiab. Ua ntej peb yuav mus ntseeg kham haib kas ntawd peb yuav tsum pom qhob mus lab tham xaj cem, muaj clip video li peb Hmoob hais tias ntes kev nkauj kev nraug ntes kom tau ntawm plab. Twb tsis muaj lab tham dab tsi lam tau lam hais xwb phwj kev kom ua lub txim li Nplog hais tias caj nab kais pis npaum. Qhov no yog ib qho uas nyo hab tsis tau. Tab txawm koj yuav pom koj tus poj niam tham hluas nraug kiag los koj tsuas muaj cai hais xwb, koj tsis muaj cai yuav muab luag ntaus cov uas pom es tsis pab na. Tag los kuv yeej xav hais tab sis kuv tsis hais. Pom coob leej coob tus hais tias ua cas yus pom lawv mag ntaus xwb yus ho tseem yuav mus pab, yus puas muaj xiv pab? Nyob rau kuab mais a nyas maj tas 202, kom lab nis koj pom ib tug neeg twg uas raug kev puas tsuaj, koj tsis pab koj tseem yog tus txhaum, koj tseem raug mus nyob txim raug nplua tib si thiab. Nyob rau kuab mais vaj duab kas tab lej xab kas kab kas xaib quas hum hees toj me nyis lej deb maj tas 28, koj pom ib tug neeg twg ntsib kev puas tsuaj phom sij, koj yuav tsum tau mus pab. Koj tsis tas yuav tos kom ua nws los thov koj, es koj mam pab. Vim rau qhov hais tias tej zaum nws twb nyob rau thav vab nws tsis xav maj yuav thov tau leej twg na, li qhov uas peb pom ntau no na. Neeg coob li coob muaj thab ham tib si na yom, kwv phom nrog ncig nyob ib ncig ntawd tib si, ntsia tus txiv muab tus poj niam ntaus npaum ntawd tab sis twb tsis pab ne. Yog muab hais los mus ces cov no na cov uas txhaum raws kuab mais a nyas maj tas 202 los yog xoom laij xoom na, mus download hauv internet los nyeem, yog leej twg tsis paub na, nyeem nej thiaj paub hais tias kev pab yus pab tsis txhaum, yog yus pab dua ib qho npaum li xub cai xwb pab tsis txhaum leej twg. Nqe thib peb kuv yuav los hais rau yawg Thaub uas los ua clip no thiab. koj muab qhuas tus neeg uas ntaus lawv tus ntxhais heev dhau na yog. Koj twb paub ntsia nws xoo plaub hau, koj mus saib nws tej clip video yob las hauv tej TikTok na, hau luam yeeb puj pauv puj pauv tso pa ncho lug xwb na. Cov neeg zoo no es koj tseem mus qhuas thiab. Yog koj qhuas hom neeg zoo no ces koj kuj tsis txawv deb tus neeg no thiab. Yog nws ntaus poj niam li no koj xab nab txab num npaum koj hais no ces lais toj pais yuav yog koj na. Koj pom koj poj niam hnav xo ces koj yuav muab ntaus na. Yog li no es koj poj niam yuav zoo nkauj tau li cas? Yus tus poj niam es lawv hnav xo xwb yog yus twb muab lawv ntaus lawm ces kuv hais tias koj ces tsis tas yuav poj niam na. Ib tug poj niam los lawv yeej xav zoo nkauj, lawv yug los ua poj niam ib zaug los yeej xav zoo nkauj. Koj yuav tau los tsim nyog koj tseem yuav yuav khaub ncaws kom zoo rau lawv hnav xo xo koj thiaj li xav raws lawv qab. Hloov siab hloov ntsws kwv tij Hmoob, txhob xav tej yam uas neeg ntiaj teb luag twb hla mus deb lawm nej tseem nyob rau puag tom qub qab na. Peb twb pom txiv muab tus poj niam ntaus heev npaum no na, nws txhaum raws koj mais xab ces. Yog li ntawd tsim nyog peb sawv daws yuav tsum sib cog los poob poob kom tsis txhob muaj tej ko la nis zoo li no mus ntxiv lawm xwb. Es peb tseem yuav los xab nab txoj num cov neeg uas xaib qhuas hu hees zoo li no, es nws zoo dab tsi na?